Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat obat alami ya guys, obat alami dari tangkal kapol buat obat batuk guys. Tuh orangnya ke batuk aduh. Udah mintu ya guys, pesona astagfirullahaladzim. Nah, ya guys, terus itu orang abuskan iya guys, teman ayam aku katanya udah orang ya guys, gara-gara nama tali. Jadi kapaksa kia orang teh. Sama kia nya. Harus coba ini. Nah, guys, nanti kita pakai tanaman. Tuh. Nah, guys, guys, lagi jangan aku. Jadi apa namanya? Kita bukan. Oke guys, dan ini adalah hasilnya setelah nunggu kita satu malam tuh guys, lumayannya sakit hasilnya tuh lumayan lah, tuh jadi mana